Азьтэм адями. Лыдӟе Даниил Вахрушев. Сик дурын калтыртыса ветлыкуз, азьтэм адями лудкеч шоры учырам. Лудкеч куак пӧлын пуке. Адями со шоры учкыса сылэ но ымдуръёссэ выретэ. Мон та лудкечез куто но, вузэ вузаса курег басьто. Курег пузалоз но трос, курег пуз люкаса, чипы поттоз. Чипы поттӥз ке, курегъёсы трос луозы. Курег пузэ но трос люкаськоз, курег пузме вузаса, парсь басьто. Парсе 10 пи ваёз. Пиосыз будӥзы ке, дасэзлэн ик быдэс 10 пизы вордскоз. Ух, парсь пиосме вузало но, Кам тупал купецлэсь нылзэ кышно басьто. Озьы малпаськемез бере, азьтэм адями лудкеч шоры лэзьыны кыз улвай кутэм но ларг шори чиктэм. Лудкеч сое кылыса ури-бери пегӟем. Азьтэм мурт кутоно пӧйшурезлэсь быжзэ но адӟыны вуымтэ.